Nyob zoo na, hnub no ntuj los nag loj li, pom ib tug me ntxhais ruam ruam qaub, nws tuaj los ntsuag puag pem pawg khib nyiab pem no. Kuv coj peb mus saib os, tias nws ntxim ntxim hlub kawg nkaus li os lawm, ntuj los nag loj loj es nws tseem nkag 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 tuaj los ntsuag ntawm no na. Peb twb tsis nco qab pom, ntuj los los nag ces peb mam li tawm tuaj nraum zoov no, yaws khaub ncaws ces mam pom nws na yom. Ces thiaj tau muab nws thaij li no. Txawm muab nws thaij li no tsis tau kev tso cai los thov zam lub txim pub na, vim nws ntxim ntxim hlub li, thiaj li tau muab nws thaij li no lawm. Nws tuaj los ntsuag ces nws los cov me nyuam ntsuag me me aiv xwb os, twb tsis muaj ntsuag, muaj cov me nyuam 10 xyoob me me li no los nws yeej los li no li na. Nws los ces nws coj los tev li no, nws maj mam siab ntev ntev tev, tev tau ib nyuag voj me me los muab ntsaws hauv hnab, ntuj los los nag nws ntub nag tag li os. Txaus hlub tshaj plaws li os lawm. Yus tej zoo tes zoo taw es yus twb laj laj ntxeem dhau yus ib hnub dhau ib hmo, ib hlis dhau ib xyoos os. Es tej tug tsis zoo tes zoo taw no thiab mas xyov li os, lawv yuav ua cas ua li. Nws tev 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 no nws maj mam siab ntev tev tev rau lub hnab yas no tau ob nyuag tug zoo no xwb os. Nws nkag deb deb tuaj, ntshe nws tuaj ib tag kis no ntshe tsim no nws mam txog no, nws mam los ntsuag li no xwb os. Nws mam siab ntev ntev mam tev ib nyuag voj ib nyuag voj me me no ntsaws hauv hnab xwb. Tej tug niag 10 xyoob me me li no los nws yeej aus li na. Nws maj mam aus rau tes tev ib yam ib yam li no xwb os. Txaus hlub heev li lawm, los peb saib ua ke tias nws zoo li cas. Nws ntxim hlub npaum li twg no lawm, yus hlub hlub, yus xav xav pab los yus tsuas pab ib nyuag zaug ces tsuas tau ib zaug thaum yus pab xwb, dhau ntawd ces nws yeej tseem yuav ntxeem nws li xwb ces yus tsis pom qab yuav pab li cas li na. Yus pub tau rau noj los yus tsuas pub pluag puav zaum puav xwb, yus yeej pub tsis tau nws mus ib txhis kom nws tsis txhob txom nyem li os. Es hlub hlub kawg nkaus, pom li no ces ntxim ntxim hlub es muab thaij thaij no rau peb tau saib tias ib txhia neeg zoo tes zoo taw tsis txhob mus noj noj yeeb noj tshuaj, txhob mus ua neeg liam na. Tej tug tsis zoo tes zoo taw no lawv twb tseem ntxeem ua lawv lub neej tas zog, lawv twb tseem ntxeem lawv txoj sia na yom. Ces peb los peb cov zoo tes zoo taw tsis txhob mus ua neeg liam liam thiab os. Es yus ho pom tej tug no ces yus ho tig los ua neeg zoo, los ua neeg tsim txiaj, es yus thiaj li muaj nqis nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tej tug no los lawv twb tsis zoo tes zoo taw los lawv twb tseem ntxeem ntxeem lawv txoj sia lawv tus kheej. Es hnub no hnub ntuj los nag, yus ntshe nws tshaib tshaib plab thiab cas nws cas pom tej kaum xyoob kaum ntsuag no cas nkag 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 tuaj txog pem no tuaj tev kaum xyoob kaum ntsuag li no noj. Nws tev laib li no ces nws nqa mus txog tsev ces nws mam li coj mus hau ne yom. Ces tus no pom kuv tuaj thaij nws, tus no tseem tuaj pab nws xawb kaum ntsuag rau nws no. Lawv no los txaus txaus hlub li os, ces txawj txawj noj ces tshaib tshaib plab li. Ces tuaj xawb tej me kaum xyoob kaum ntsuag no, ib pliag wb mam li mus ntim ob peb tug rau nws nqa mus rau nws noj. Piav ruam rau kom nws mus nrad muab ob peb tug rau nws. Ces pais coj nws pais. Nws ntim lawv ob peb tug no. Ntau. Sim neej ruam ruam los txawj txawj noj ces yuav tau maj mam nkag li no, nej saib nws mus kev haj yam txaus hlub lawm. Nws saib qhov taw quav no ces nws maj mam nkag no nws. Ua, ntuj los nag xub xuav nkag no txaus txaus hlub li os. No los nws cov luag luag rau yus thiab ho. Nws maj mam nkag li no xwb os, txaus hlub tshaj plaws li. Tus niam laus nrad kom nws pais nrad muab ib qho ntsuag rau nws ne yom, ces nws nkag mus nram tus niam laus nrad lub tsev, ces yuav muab ib qho ntsuag rau nws no. Txaus hlub dhau lawm, zoo tes zoo taw los nyuaj ib zaug, tsis zoo tes zoo taw no los ho nyuaj ib zaug thiab. Seb nws los ib hnab ntsuag no ces nws yuav tsum tau muab nqa siab siab kom txhob los av no. Nws ob sab ko taw me me ces nws tsis tau kev ces nws nkag li no xwb os, txaus hlub tshaj plaws li na. Ua cas ntuj yuav tsim tau tej tug no los txom txom nyem li no lawm, cov zoo tes zoo taw na txhob tu tu siab tsis txhob mus noj noj yeeb noj tshuaj tuag lawm. Peb tuaj zoo no xwb los lawv twb ntxeev ntxeev lawv txoj sia lawv twb tsis tuag, lawv twb tseem nyob li no na yom. Cov noj yeeb noj tshuaj na, zoo tes zoo taw na, txhob mus noj yeeb noj tshuaj tuag na. Pom tej tug no thiab yus xav xav ua neeg zoo lawm. Cov pab nram no, pab nram no yuav los li xauv npo, pab nram no los li xauv npo. Nkag no los av tag li lawm. Tsob ko taw me me no ces nws nkag li no. Qhov no nqees li hav. Cov txawj txawj khwv ces nws los los av thiab os. Nws cov txawj txawj ua zoo nkauj coj hlaws coj ub coj no thiab os. Ua niam nyiag nyiag thaij no tsam lawv tsis txaus siab rau yus. Koj tus tim no, tus tim no lub ris pom nqaij tiag, cov hnav nrog ab piav mus xab npab, ab piav koj tsis coj pom los? Lub ris pom nqaij. Nkag nram qhov qe neeg lub nrad na. Nws yuav pais xawb cov ntsis taub nram no ntag, los yog nws yuav pais lov cov tshoob nrad. Maum Qauj, Maum Qauj, pais tod. Nws nce nrad mus xawb tsob ntsuag, tsob nyuam kaus xyoob, tsob nyuam ntsuag nyob nrad no. Tej no qias neeg no nws yeej nkag no lawm, cov muaj ko taw na yus yuav tsum tau hlub yus tus kheej na. Nkag no los av tag li os. Ntshai na, tus tod ntshai, tus me nyuam tod ntshai na. Pom tus no los es twb quaj tod. Ntshai tus nim yog quaj tus ko nws yuav los kuv os. Ntim ib qho ntsuag rau nws na. Cov tshaib plab nws tuaj mus xawb xawb kaus ntsuag. Lub av tas li os, nws daim tiab. Txaus hlub dhau li os. Yuav ntim ib qho ntsuag rau nws. Yuav ntim ib qho ntsuag rau nws na. Tsauv tub tsauv teb ntim ib lub kaus ntsuag no diam ntim ib qho rau nws tso. Ces no cov ntsuag hau lawm siav siav lawm. Pais ua no noj ib na. Pais, lub av tas li os. Pais tsev lauj. Nws nkag nkag nws lub av tag li os. Qhov ti ti no nws nkag tsis laib ces nws maj mam swb pob tw no. Txaus hlub dhau lawm, nws pais tsev. Nws pais ib qho ntsuag rau nws ces nws pais tsev. Tshuav ob qho niag me me tus niag pam qhaub mas. Txog qhov no xyov nws yuav nce li cas li. Tshuav qhov nqis hav hauv xyov nws yuav ua thaj twg thiaj mus laib li os. Ces nws maj mam ntxeem nws tus kheej no xwb os. Hlub hlub nws li os lawm. Txog qhov no ces maj mam hla ti ti li no. No los nws maj mam nkag zov, nws nkag nram tsev tuaj npaum cas ntshe nkag tag kis no mas nyuam qhuav tuaj txog no. Cas txawj mus muab rau dej yaug thiab lawm. Nws nkag nkag nws los los av nws cas txawj rau dej yaug nws tus kheej thiab os. Cas txawj ntxuav ntxuav thiab. Yus tus kheej yuav tau saib xyuas yus, txawm yus zoo cas los yuav tau saib xyuas yus. Cas txawj mus rau dej yaug nws tus kheej, yaug nws tej ib ce no thiab lawm. Yus lam tsis zoo tes zoo taw xwb yus yeej muaj hlwb ntse, yus yeej saib xyuas tau yus tus kheej thiab lawm lauj. Los los av ces cas txawj yaug ib qho tag mas yaug ib qho thiab. Los av rau hauv tas li lawm. Sim neej no tsis pom qab hais li os. Yus yug tau yus tej me nyuam ces yuav tsum tau ua zoo tu, lawv loj hlob los los lawv thiaj tsis txom txom nyem. Seb nws maj mam mus li no xwb. Hlub hlub nws, thaij nws nws cas tsis paub nkag tag thiab. Nws paub tias nkag ces nws los los av no ces nws cas maj mam swb pob tw no xwb lauj. Rau qhov nqis hav hauv nws yuav nkag li cas thiaj mus txog tsev li. Ces nws yeej tuaj puag tag kis no ib hnub os. Tsev lauj. Thaij nws nkag qhov ntxhab ntxhab ntawd seb nws yuav nce thaj twg los nws ho nce laib tuaj thiab. Nws nqis li cas nws ho nqis tau thiab no. Qhov ntawm no hauv mas yeej yog qhov ntxhab thiab. Seb nws nkag nws txaus txaus hlub li os. Nkag no, no hauv qab ntxhab es, qab ntxhab ua kub no puag nrad, tau tau no puag nrad yom. Nkag thaj twg thiaj laib li. Tuaj mas tuaj laib, thaum mus los yeej mus nyuaj li. Los av tas nkos ntsab ko ntsuav xwb. Nws nkag no mus txog tsev nws los av tag no mas nws niam cem cem nws thiab os. Yuav nkag li cas thiaj nkag tau, kheev lam me me mas yus muab faws kiag os, tab sis nws loj loj yus faws tsis laib nws thiab os. Tsis qhov rooj tsis haum nws nkag li os. Nws paub tias tso ko taw ua ntej. Tso ko taw nkag qhov rooj ib lem tsis tau nkag li. Mus txog tsev ces lam tag. Ab lawm, ces yuav txaus txhawj, npeem yuav txaus los no nej yus muab nqa hlo mus ces twb dhau. Tab sis yus txawm pab nws los yus tsis pab nws dhau zaum no xwb yeej tseem tshuav lwm zaus li. Ces ua neeg nyob no yus yeej nqa daim ntaub daim ntawv pem ntuj los zoo li cas ces yeej yuav ntxeem yus li ntawd kom dhau li. Ua yus, yeej npeem tawv rau hauv, ces tig tig ntsia kuv thiab os. Txaus hlwb dhau, tsis pom qab yuav pab nws li cas li os, kawg tau muab thaij no tau saib xwb os. Qhov tsaj av no hauv, ua zawg xwb, ua zawg ntau xwb os, qhov no hauv nqi hav os. Ces mus qhov no puag nrad, sim neej no, qhov no ntxhab ces nws ua zawg xwb, xyov thaum nws tuaj nws nce li cas nws ho nce laib thiab. Swb pob tw lam tas li, lawv txaus hlub li los thaij no xwb os.